Dzień zapowiada się pogodnie w wielu regionach. Duża ilość słońca, szczególnie w centralnej i wschodniej części kraju, a także w okolicach Wrocławia, Poznania i Koszalina. W pozostałych regionach znacznie więcej chmur, na termometrach od 8 do 11 stopni. Po południu temperatura wzrośnie do 24 stopni w Warszawie. Najchłodniej w Koszalinie i w Gdańsku, tam słupki rtęci pokażą do 18 stopni. W tej części Polski pojawią się również opady deszczu. Padać będzie także na ziemi lubuskiej, na Kujawach i na Mazurach. W pozostałych regionach duża ilość słońca i brak opadów. Lokalne burze pojawią się w Wielkopolsce. Wiatr będzie miejscami porywisty, szczególnie podczas wyładowań atmosferycznych. Jakość powietrza w przeważającej części kraju na poziomie dobrym. Najczystsze powietrze dla mieszkańców Wrocławia i Zielonej Góry.